Jadi nakok masya Abraham sian Misir ibana do jolmana do sude na dibana gab do silot tukaran pagtang sina. Jadi alai mamu kasih tutu do si Abraham dipindahan perak do di Siri. Dungi dadati madalana sian tang sina saat go di Betel go di hajong-jongan ni udung-udungna di mulana di hola kolang di Betel do ai. Tuha jong-jongan di langgatan na birahena di si pagjolo cara di pajojo si Abraham di si kuang ni Adonai. Alai si Lot pe naurug magdalan do si Abraham magbiru-biru do jala maglobu jala magudung-udung jala jadi dan tapak mulu tanoi nasida yang gotung tapak maringan aitung nakodang do arta nasida jala dang tagbay betop nasida maringan dungi seadong badai tunga-tunga ni si pagmahan pinahan di si Abraham do si pagmahan pinahan ni si Lot halak kanani pe lohot halak pagi si maringan ujui di tanoi. Jadi na si Abraham matu silot ua unang adong badai tonga-tongat do di tonga-tonga ni pagmahan ni pinahat tabe ay nasabutu abdo hita. Da di jolom do sadok tanoon ua sigang mahosian nau. Ia tua bigak ko tu siamun nau, ia tu siamun ho tua bigang au. Jadi mana tak mata masilot mana kasih sude akal luat humaliang Jordan ai akatano takasa do iluhut tagan so di wipason Adonai do pe sorum do Gomora sobokon poglak ni Adonai sobokon tano Mesir tolhas ho di Zoar. Jadi dipilih silot madibana sudia kaluat humaliang Jordan boga maibana tukan habisaran asa sirang mana sidana maksa butuh hai si Abraham maringan di tanah Kanaan yang ko silot maringan di akabutan iluati jala di bainu udung na tolhas ho di Sodom alai ala na jala pagdosa situ tu isini Sodomi makadopon Adonai. Jadi dina Adonai mamadok si Abraham dung sirang siloti sian ibana wata tak masian inganan mon dopa utara dopak dasina dopak habisaran dopak hasudutan ay sadok tano natina tamili honokku matuho do pinopagmu go di saleleng-leleng na jala bainokku do pinopagmu sobokon obu ni tano torobna molotung habilangan jolma obu ni tanon bahabilangan bahabilangan sama do pinopagmi borak mako ia ti matanoi mangihotot ujungna do bawang na itu hodo leonokku jadi pausa si Abraham udung-udung na jadi di pusat si Abraham udung-udung na lau maibana maringan tu tobak mamre na di Hebron jala di pajok kondisi sada langgatan di Adonai.